Здравствуйте, сахар информационный береги, а сахар часто атахардин кёрогот студия Алексей Семенов или Либин. Бүгүнкү беребитгер. Сахар сиргер аспит суккага сөзсүз 12 кихи коронавирус косутулубу табилинне. Бүгүнкү таң сагалан үстөрттөн уонталарга жери сасага олорго 10-чалак төлөбөр оңолдан сагаланна. Оны серге үйөрөк жыла түмүктөнөн бүгүнкү таң республикага сайынгы лагырдар арылынылар. Намылуғын қамағаттан әлегер оны қаңала сұлығын ұлыққан аңыңыр оғыз адын маңнайғы терек сывайылары түштілер. Мән қаңала сұлығығыр үйігі бұйыл күбілан 5-10 гектарға үлел ектірі. Сақы сергер аспыт сұққаға өсті сөз 12 кей коронавируска сұтылы бұта білініне. Бұтығынан Елдархан Айсен Николаев брифінігер етінерді. Ол күрдікті 15 кей жокускайға, ағыз кей алданға, үз кей қаңаласыққа, 2 кей мінігі, 1 кей нерінгірігі, таттаға, чүрапчыға мән қаңаласыққа ғыл жібіттар. Сақы сергер осы 2-тен чөрдің 2 кей ғыл жібітті, ағасыз чөрдің 1 кей түрді, ағыз кей өрттіпеді. Что касается других районов, у нас достаточно такая серьезная ситуация по Панамскому району. Мы при этом считаем, что при правильной работе оперативного штаба на месте дальнейшего распространения все-таки инфекция не получится, потому что мы работаем именно по ранее выявленным контактам, видим, что это как раз следы тех нарушений, которые были, начиная чуть ли не с 9 мая. Ситуация по Алдану, хотя там последние сутки зарегистрировано 8 случаев, она тоже спокойная, это все вахтовые рабочие. Работа здесь идет по четко налаженному плану взаимодействия с недропользователями. Мы не видим сегодня угроз в целом для населения Алданского улуса. Бүгінгі таң сағалан үстерттен 16-лырға дерісі астағы оларға 10-чалақ төлөбөр оңолдан сағаланна. Бұл төлөбөрге сақы сериттен 270-чалға қапсықта білінгі тұрғына әтті 16-чы саяпқа келбет. Мәлетен әттақы көмі қарчыны аныр тұғынан аяққа президент Владимир Путин өмейін 11 күнігер үлі баттабыда. Төлөбөрі 6-й бастығы күнігер дері ұлық қасып. Санатабын хайабылыңыны 5-чалақ, 10-чалақ төлөбөрдерге алтыны бир күнігер дері бере қосып. Дойдур дүнен бүрікен тұрар балығынені өйден, бастадан тұран бұ электронны өңілерінің государственны өңілер порталларынан берер бұдан табығастақ судургу оны түрген. Әтіні сәрге үстерге дері саса, жекергеттерге үсі үстіта 5-тінші сол көбай көрілділер. Икі егері республикаға хүрбет 9-тінші оғы 5-тіншіні түхерділер. Бұ көмі қартшының туғанарға жекерген еқапыталын ұлар бұраптақ болықта, оны сәрге туғанбытты болағына әме көрілділер. Егі үсті астақтырға дері оғылық ұйылларға ғысударысыватын көмі қаршыны туғанна бұд. Бұл пособияны ұларға ұлы судырға біттен білет еқпітін бағара бұд. Джебітіттен ұларын әрімет ғос ұсылы кеден сайтынан заявқа беремет ұлы сүргенлік тұтты бұд. Маннық көмі білінге кемге әлбәқ ғылға ұлы сынадала қабіттейханы бұд. Өйрақ жылы түміктенен бүйінеттен республикаға сайыңы лағырдар сағаланылар. Жарық сүнінен дистанционнан еманнан ұтылар. Олар сайыңы сүнеліңдерін тұғынан Елизавета Васильева материалы. Коронавирусынан себестен олар бұйылғы сайынғы сынеланларын аңары мейхан-лайын режимінен ұтылдыға. Бүгін 5 чагда оғы сынелар чәбдегірер кейінгер бастықы онлайн смена өрелетчілері түмет артта. Учуталар бағатайдар етілетчілерін ғаджыт өлі ұруду айқалды көрістілер, үгес болбыт физкурт мүніте ұттылар, тұта айар тұтар аралжытар жарығы дәрілділер. Жұлыстан Рашидников 5 чагдаға қағызды сылын прокачай сәйден күруғы өтір. Кене сыллата оғылыру арас техника көмөтінен видео ұстарға таңарға ұйыр. Бұйыл ұраты сезонға жұлыстан бәлем. Программығын полностью толыру атан берер кеғам хим бір соқ. Ол ғанан баран курс бұтын оғылырген тен кілгатан саңа программы практически мұрдық бүтте. Күнәлі телепөне елігер тұтан бағаддар камера негер күні бұғалырар, конечно, ғырақан. Но уже постепенно кеге үйренен уже нормальны үшуге. Онтон Кванториум оғы технопаркатын үліхеттері бүкіннерге сақа сірін оғылырғаранан интерактивнай көріғу білемнәтілер.
Саянга сыньялан кемегер кванториум оғатихна парката инженерные каникулы мечта исследуй создавай день бести күннях интерактивны курстарга ыңырар. Бу курс бесейн ақсыз күніттен бесейн хүббәттіс күнігірділі болуға. Бүйінгін күн тұрғынан республикабыт арас мұнықтарыттан номно бүйінчаға оғы сұрытарда. Бу курстар Zoom, Discord, Justin Meet ден платформан онлайн формалақ ұтылдыға. Интерактивный курстар кванториум оғы технопаркатын алта қайсықатынан ұтылдыға. Ол күрдік Energy Quantum, Geo Quantum, Aero Quantum, VR Quantum, IT Quantum, One Nahitek. Беге вертер программа бұд ұразыда ден, өректәйін практиканы күтті жөргейді. Курс ұстадын тұқарып наставник өйебіл дирек болуды. Технология әйгедігер әдебілләк программалары өреді. Білген түйеді балығыны ұстығын ең барыл ағырдар оғыз алғыбат ендірейіне курстарын бәлемнер тұғығар түбі көрәлілер. Онтан коронавирус бәлетенмеді құлыстарғар оғылар бұйыл үгес бұлбұтлы ағырғызылжары жолы оқтыр. Қолабыра бүкіндерге әжіген лұғын бағынай нәлегер тұскул ағыр арылынна. Оғылар оңыларын, сыңяналарын тағынан әбей әмтә ғот қому еқтара. Бүкіндтен лағырбыт арылын үйері жауыт. Бұйықа бір әтірет бар, басы қаласын тұсыз қаз көтілі. Оны лағырбытығар сколауыт тағын кергеді бүтін әкергеді бүт. Бұл сайын сақасыргер уапсая 605-11 лағыр үлелі ақтайға. Оларын үлені қамнағы пандемия тақтан кәкке лағырдар тоқты отылар. Вирус тарған ұта намыратағына 200 үсмені ұрыққылу арылығы ден сабағылығылар. Онтон түрген интернеті суық онлайн немакы ұлы бат нәлінелі ақпуынларға кейін қораттан өрәғірей программаларын ұтықтыра. Отчытығыр әбей өрәқтәйін педагогтара местетегер материалы қашайдан оғылару онын жарықтықтыра. Сағы бұғы компьютері телефоны күнгастаған өремет оғылар аны сайын кәлін әмейе дистанционы неманан сыңяны ұқтырады. Ол әрін оғы ғыры кәмігер, тағырджа та қалтай сылжыбаққа жиағы олырын жарықтағы болыра, әлбәқ саңаны білері туық қуағаннақ бұл оғай. Қанлық лағырдар бағаларын түріп бүттір саға оддық детей точка ұрыф тен сайтқы керен толыру білсе қытын сөп. Елизавета Василева, Саға телевидениінде Чукускай. Қаңаласыл ғынулыққан анығар чәсілден микрорайонығар оғы ұяның бастығы олға түсті. Саңа бек үккет әстәң болуға опсайы оғыны қабан өлін, тоғын оғыны қабан өлі дектірі. Ұяңы боларын күрдік бір аз қоғы процедурынай таңа сұйыр қос асастыр құхне онына бөлік сылжар қостыр бар болықтыра. Саңа тұтуыны 333 миллион сол көбайғы тұғысырын бір кәлім сайындары программа олығырын тұтуықтыра. Білінге үлілі тұрар дитсапыт 5-5 местелақ, кені саамай әрге нәнағылары болу, 39 сыллақ постройкалақ, білігін болуғына 2-16 сыллаққа тұғынан аварийнайынан бігерге түрлібді. Нәліне тұрар сұбытар атты, білігін болуғына құлғыры бүйінгі күнге үліхеттер, атын тәрілтелер, бидді күнне қамнысырын ұдан оралылар, оныннан бәйбет предпринимателер бұд спонсордық тақтыр. Екіденші үлбәс ұлға Саха Республикатын өрағын оның ауқатын министерсеттігі Росқола инден ағы өріқтәң тәрілебіті сүйіз сылы білдірілден, бар үлілі тәрәхінлер бұл үлбәйді асылға анын алылар. Бүгін анды дұтағы оғы мүскелін күнін көрсі, намылығын қамағатты нәлігер оғы сағдың маңына екі тәрәқсі байыты түсті. Саң оғы сағды үсі тәстіғақ, екен сүрді местелі болуға, тұтуыны прогресс қатшықтамын деп бетіністі ақтарылды ұлсан үйдіға. Толыр қатшылыла, бұла қаққала, саңа бекке сарыл, күтілтен ұхи анныры керектірі. Нәлікке үткілдірттен сәттілерге дерес астақ 315 оғы бар, осколы нина өріқтәңі 304 оғы қабылдан сылдар. Қамағатты жоңын сәргетін өрсілла тұрып сұғыт бағаларынан нәлікке бәйір кенгер ұлысқа суық ұйан деді дәнді еқті. Бағанам дейін беге оғы ұйанырықтан, осқолылықтан сағылан. Саңа кенттәрі сәттірі сәхарызға үлігін қамастықтың сөзісті ақтын, сөзісті ақтын, сәргеті біткен. Бұл түген оғы күміскөлің күнгер бұл бұдәріне тұспас олтала, білден көрдіктеріге оғылын бұд, беге кенттәрі сәттірі бұд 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 Бұны әйлек бұғытынан қамағаттан әйлектегі үрдәқ, кең, әлбәқ, бәрелебет ұғайбалар. Балылар, әтті үйістен тақсы ұғайба, олынны аңырдасынның әдетіне кварталға 200, әтті оғынтан тақса
ухайба берилен турар. Бу мынга дияттай буллардан улата жекерген маннатын хамайл бебите үстүт оголок даваны буллагына биги инники кескил битигер бу диссат кахандагыны кини куранык сыйбат. Мен халысылуугар үйгө быйылгы булан 5-11 гектар ол хигар турахта культура татынчы 215 га. Сөйхү эби халыгар анан 2-96 гектарга хүлө тегдилер. Маны таханан кортуп үй 619 гага уротан 310 гектарга олор доктора. Бүгүннерге тесиргер үйлөтүн үгөнө. 615 гектар яннах сиргет умулдар быйыл 507 гектарга турахта культураны. Сүйсүр багас гага сөйхү эби халыгын ыаллар. Үлеттер бағаналарын бәлемнен қорутан оғырду дискелеген үлелерін ұтан баран, ұхығы ұмайын сүрбек кеші ғылатыттан күргөм нәқті келбіттері. Опсая 6 единицы технике мантан түйет тұрақтар ұхығы, екіте сер қорутудығар үлелі сылжалар. Бұйылғы жылғы тұйқа айстат министерстетін өйі бүлінен тұмылдар 2 саңа техникенен қатшылан олырылдыр. Аграатар түйет тұхынша ағы сүйіз саңа сейілканы бағанаға тахаран бұру балы сылжалар. Маны таханан бытызы улахан кымталақтырақтыры бүгіннерге көхетелер, техника кәлдерері бағынаға тахараллар. 95 бүрігін субсидиялақ, оның аджықай көмілістілер. Бүді тұқ бұтыр, сәббетегер ең орын бұтыр. Бүді бағынлы бұры кытанық, оның бұты бары білелілер. Бәйбіт те білегіз. Олығын бүді қағын нек почваның ұру ұстық Тумулдар мантан сайын мөңүрөн нэхилегер бар икки бааһынаны кеңетен сиддерин чөлүгөр түһэрии тиенне күрүөлээхэн үлэтин ытар булааннаахтар. Быйыл жылбыт куран болун сөп. Кайыста бир гааттан 12 сентнер үнүүнү ылар соруктаах. Тум булаамытын толуруктаахпыт. Сөйдүк сиббитин Аурубак калаан баран, сөйдүк ыхан баран. Сөпкө сийге тутухан. Тугу агротехниканы ийин тутухан. Оннаттан. Карабыллааһыны сөйдүк ытыханаада сайын устата. Бу биеха ол Карабыллаахан вопрос устуктук тура. Тоо жетер түкүрөлөп бир кеддилер аныты саңарда хаджабыт таган спедда хаңда спекки баратын. Сылай хам бир ону километр хайы хатыбыт. Аспыцылга үнү кухагына сөөк көрдөрүлөгө. Бир дигаттан 10 үстү 14 сентнер бурдугу комуйбуттара. Онон быйыл жыл туран бердер үрдүк үнүнүларга өлөхөттөр иккиси менен солбуйсан үлөбөйгө сылжаллар. Зоя Герасимова, Саха Телевидениете, Механгалас. Чурапчылуугар жекерген экономикатын багыргы түйүгө кеңетиге тугулан бирейгинан мындагы аягы чотугар бейлер бас билер ухайбата огурута суук жолдорго кортуп жол огурду сагаланна. Бу туунан сейли чурапчыта устар бөлөк бит. Сүрөтүгөр. Амачарчытынан индивидуальный предприниматель Данил Павлов бейлер огуру сере суук кортуп жолдордон багалаак сүйүс ылга иккили соода сири багынатын сириттен тыыран семе картоскатыттан каачыйан бу күннерге олорду үлөтүн сагалаата. Маныха бир ылга икки газир тиксер. Картоскатын семетигер балтыра тыынчы солко бойтөлүр. Оттон олордуутун Данил Павлов бейдигер ылынар. Сайын бу сүйүс ыл кийрендер бу картоскаларын көрүктактыр истектактыр. Олы бетер сыстан, көмен, онна күхін бәдірі қостан де инжа бар иқтақтар. Деу, маны бейге олырдан бері бит, күрөйтін қағатын көрі бит, онна сайын құран болыр түгенігер ұл ұстаран бері иқтақ бит. Бұ программаға нәйлейіне үгі сөтті көкті өқті күтінна. Джон Сәрге иннеге кәвсе әйпі күрдік, чепчекі сыныға ғалылығыт поликарбонат типілеселерге үйнәйі арағын алырдуға. Маныға ағыры қайсқылағыз қолар нәйлейінені расаданан қатшыйыға күйіз көме болалар. Джон бәті зақастыр, телефон нұр бейіға. Мен бача оғырсыны ұлабын, бача помидор ұлабын, бача кабачу ұлабын дейір. Оны бейін әлбәк кейіні түнпеппіт, әме ән арсадағын бүгін кәлінген ұл дейбіт. Чурапчы өттігір болағана күн бәхіп асыл қалабыппыт, берес помидор онына оғырсы дейбі күрдіктары, ол олары мен пасыл қанан ұппыппыт. Бу курдук чурапчылуугун жаалтыта жеголор жекерген экономикатынан жарыктан диен анал программата берт кылгыз кемигер аңаулан бу күннөргө локтоктор кетек кайыстыларын каңатыларгар күстө акуле барар. Нургияна Осипова, Анна Семенова, Эдуард Макаров, Сахат Элибиднете, Чурапчы. Манан бүгүнкү сонун түмүктүбүн кимсите көрбөтакын ВК телеонлайн .ру уна як үрбөтөт порталларга бетер YouTube каналга кийлен көрө кутунча. Жегетер алорум, чеген чебик болум, көрсө калерим.